Yan! Baliktad! Ala, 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 ala. Bumitaw ka agad. Kailangan ibalik eh. Huwag mo na buhatin yung sarili mo. Ibaba mo agad. Ay, balik. Rib cage lumalabas eh. Ayun na, isa pa. Patay, nagsapot. Naalala ko yung grade 6 yung sapot. Oo. Nagsasaputan kasi. Sige, wait ako. Saputan. Tara. 1, 2. Kumaya ka na eh. Pal ka naman. 1, 2, 3, go. Gagamba kami, gagamba. Bakla, gagambak na. May poison. Kanina pa yun. Ako, pag-swing eh. Grabe itong sabitan na to. Tignan nyo. Ganun lang.